Después de haber disfrutado del agua fría, este chocolate fue el contraste perfecto. Mi hermana es primera vez que viene, así que vamos a preguntarle cómo le está yendo. ¿Cómo ha estado la experiencia de hacer camping? Del 1 al 10, 6. ¿Qué te haría falta para que sea un 10? Una buena iluminación porque le tengo miedo a la oscuridad. Mira, baby, este tiene más miedo que María. Tiene síntomas de ansiedad. Así que qué mejor idea que vernos una película de miedo en medio del bosque. Literalmente uno se divierte haciendo camping hasta con un palo.